Bulan Rakit, rumah gadang ya, guys. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum, di awal kato salam talapak ka nan rami, titah tatabua ka nan banyak. Dari ujuang sampai ka pangka, dari tangah sampai ka tapi, di lingkuang tambah. Kalua ado detak babanyak, urang Padang babaju juto, basasah di mano diampaikan, iyo di bangku nangko juo. Datuak ado sutan babanyak, lemanglah mato dek mamandang, sambah ka mano ka tibonyo. Kabake Angku Judi nan di tapi sambah kami kini ko. Anjuang tanibuak ka candang batang sikaduduak, batang sitawa di barisan. Ampun baribu kali ampun kabake sado nan duduak, kok salah jo gawa tolong diampuni. Kaluang anak kalubi, anak kaluang kanai pikek, di pikek rang Padang Alai. Bariang lambek dipuji, lambek lambek diutek, ambo manyampaikan ko anak pandai. Badarak bunyinyo kaco, badarai bunyinyo kendi, itu nan samo kito bantangkan. Nan rancak iyo baso, nan baiak iyo budi, itulah nan samo kito kambangkan. Nak rang Padang manggupa banang, manggupa lalu diparampek, diparampek lalu dipalimo. Jikok dirantang namonyo panjang, diputa sajo namonyo singkek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. La ilaha illallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Telah selesai penampilan rakit Rumah Gadang Minangkabau ya, guys. Temanya Rumah Gadang Minangkabau. Assalamualaikum warahmatullahi.